Et fält eis op, dat d'Regierung an den leschte Joren eigentlech op zwou Schinnen argumentéiert huet, fir ze soen, firwat se nach d'Entwécklungshëllef mécht. Dat ka sinn, datt se och de finanziellen Drock spiert oder gewësse Kriticken oder déi international Onsécherheet an dëser Fro. Mee déi zwee Argumenter sinn éischtens, d'Entwécklungshëllef ass och en Effort de défense. Dat ass gesot ginn am Kader vun der NATO wéinst der Diskussioun um Zweeprozent Verdeedegungsbäitrag. An dat zweet Argument ass, mir mussen dat maachen, fir Migratioun ze verhënneren. Deen Abléck, wann an Afrika oder op anere Plaze gutt Chancen do sinn, da kommen d'Leit net an Europa. Ech wëll déi kuerz beliichten, déi zwee Argumenter. Dat éischt ass mat der Defense, wat am Kader vun der NATO gesot gëtt. Dat zitt net, dat Argument. Mir hu kruten nach gëschter gesot an der Kommissioun, dat d'NATO, an der NATO keen, keng Ënnerstëtzung ass fir dat Argument, an a mengen Aen mat Recht. Et ass net, datt et eng Absurditéit ass, doriwwer nozedenken, dat sécher net, mee de Problem ass, datt eis Entwécklungshëllef weder an den Zillänner nach an der Orientéierung vun de Programmer nach an der Finalitéit eigentlech engem Defensezweck iergendwéi nokënnt. Wann dat do d'Argument wéilt si vun der Lëtzebuerger Regierung, fir ze soen, d'Entwécklungshëllef ass eng Contributioun zu eiser Sécherheet, da misst d'Entwécklungshëllef och an déi Richtung ëmorientéiert ginn. Mee ech mengen net, datt dofir e Wëlle besteet, weder vun der Regierung nach vun de Parteien heibannen oder vun deene meeschte Parteien, soudatt dat Argument, fir sech mat der Entwécklungshëllef vun dem Effort de défense fräizekafen, wahrscheinlech net kann zéien an der NATO. An dofir ass et och wahrscheinlech net de Wee, fir dat do ze justifiéieren. Da muss d'Regierung de Courage hu fir ze soen, mir maachen dat aus anere Grënn. Dat zweet Argument, dat vun der Migratioun, muss och ganz kritesch gekuckt ginn. Well bis elo, mat deene 60 Joer Entwécklungshëllef, déi mer gemaach hunn, huet d'Migratioun net opgehal duerch d'Entwécklungshëllef. Den Attrait ass materiell, den Attrait sinn déi oppe Grenzen, déi mer hunn zënter der Décisioun vun der Madame Merkel, fir jidderee eranzeloossen. Dat sinn oppe Grenzen, et ass dat dat Signal, wat d'Leit unzitt. An och do, déi Migratioun, déi mir hunn, déi kënnt jo net aus Zillänner vun der Kooperatioun, se kënnt zum Deel aus Konfliktregiounen, wéi zum Beispill Syrien, se kënnt awer virun allem och aus wirtschaftleche Grënn, aus dem Nigeria oder aus nach anere Grënn, wéi aus dem Eritrea, wou Leit sech wëllen dem Militärdéngscht entzéien. Mee mir kënne jo net mat der Entwécklungshëllef op déi do Problemer agoen. Dat si ganz aner Kategorien, soudatt och do dat Argument vun der Entwécklungshëllef als e Mëttel, fir der Migratioun entgéintzewierken, héchstens deelweis zitt. Héchstens a ganz wéineg, soudatt mer och do eis mussen anescht mat der, mat der Problematik vun der Migratioun ausernanersetzen.